les amis, j'espère que vous allez bien et que vous allez passer une bonne journée. Alors je tourne cette vidéo puisque hier j'ai eu un commentaire bien sympa qui m'a demandé est-ce que ma voiture sans permis faisait du bruit et est-ce que je pouvais tourner une vidéo en roulant pour entendre le bruit. Alors on va faire ça en direct. Alors faut savoir, moi je cache pas, c'est que moi je l'ai eu la voiture au mois de mars. Et au mois de mars c'est vrai je trouvais qu'elle faisait du bruit. Mais là on est au mois d'août, 1er août, franchement je roule avec. J'ai tellement pris l'habitude que le bruit après on ne fait plus attention. Donc voilà. Donc alors je vais accrocher mon téléphone comme ceci, on va quand même mettre la ceinture hein. Et puis c'est parti. Alors je vais pas parler en conduisant, comme ça vous allez bien entendre le bruit. On va faire un petit parcours, ça va pas être très long mais assez pour que on puisse entendre le bruit de cette voiture. Et puis voilà. Bon bah c'est parti, j'espère que la vidéo vous plaira. On démarre. Et c'est parti. Juste, c'est vrai qu'on préférait souvent un. Voilà.
j'ai pas encore coupé le moteur, donc vous pouvez entendre que ça tourne. Et je vous ferai aussi une vidéo, je vais ouvrir mon capot avec le moteur allumé, et comme ça vous verrez un petit peu l'intérieur, ça pourrait être sympa aussi. Donc je coupe le moteur. Voilà, donc j'espère que cette vidéo vous aura plu et que vous aurez pu entendre le bruit. J'espère que la personne la personne m'a fait le commentaire, j'espère que ça te plaira, que c'était ton attente que tu attendais pour voir. J'espère que tu pourras acheter ta voiture sans permis. Alors moi, je vais te dire en toute transparence, voilà, c'est une voiture sans permis, ça va à 45 km/h. Je connais pas ton âge, hein, mais voilà. Moi, je vais avoir 37 ans au mois d'août et moi, je connais pas ton âge et donc je sais pas pour quelle raison tu veux prendre ça, mais j'espère que tu arriveras à avoir ta voiture sans permis. Alors, faut savoir que c'est une voiture sans permis qui roule pas au-dessus de 45 km/h. Donc déjà, on peut rouler que en ville et dans les départementales. Faut savoir aussi que les gens derrière, les bip bip et puis les énervements et tout ça, c'est vrai qu'au départ, ça me gonflait. Alors je disais, mais qu'est-ce que t'as Bon, j'allais dire un gros mot, mais je vais pas le dire sur YouTube. Voilà, qu'est-ce que t'as, connard? Voilà, des fois, ça m'énerve tellement que des mots passent par la tête, ils sont énervants. Et puis après, maintenant, je m'en fous. Maintenant, je fais comme ça, je m'en fous. C'est ma vie. Voilà, moi, comme j'ai expliqué dans les précédentes vidéos, pourquoi j'ai pas eu mon permis. Donc, vous pouvez aller voir la vidéo si vous n'avez pas encore vu. J'explique tout. Et c'est pour ça que je me suis rabattue sur une voiture sans permis. Et je peux vous dire que depuis que je l'ai, et c'est véridique, hein, mais ma vie, elle a changé. Je suis indépendante, je vais, je viens. Ma petite voiture, c'est comme un petit bijou, en fait. Je m'en occupe, voilà, je sors avec, je vais à droite, à gauche. Franchement, ça a changé dans ma vie. J'ai retrouvé le sourire que j'avais un peu perdu. Et franchement, n'hésitez pas. C'est vrai que si vous pouvez faire le vrai permis, le permis B, c'est bien. Mais quand vous n'avez pas le choix, c'est vrai que la voiture sans permis, oui, c'est un deuxième... comment on va dire ça? C'est un deuxième choix, quoi. C'est heureusement qu'il y a ça. Et franchement, moi, je voyais un échec avec le permis. Et du coup, avec ma petite voiture, ça me redonne le moral. Et franchement, ma vie, elle s'est transformée. Et voilà, donc, franchement, n'hésite pas. Et dis-moi, pour le monsieur, la personne qui m'a mis en commentaire, je pense que c'est un monsieur. Quand tu l'auras, ta voiture sans permis, j'espère que tout ira bien. Si tu as d'autres questions, n'hésite pas. Si vous avez d'autres questions, les amis, n'hésitez pas non plus. Je vous répondrai avec plaisir. Et voilà, j'espère que la vidéo vous aura plu. Je vais essayer de tourner la vidéo tout à l'heure pour que vous montrez mon capot avec la voiture allumée. Et puis je vous souhaite une bonne journée les amis, à plus tard. Bye bye.